Manny. Manny, smile muna, Manny. Manny. Manny, tapos ka na? Tapos ka na maglinis ng mga paa mo at kamay? Manny. Manny. Hi, sweetie. Si Sweetie. Sweetie, tulog ka ng tulog. Gininaw ka? Ha? Gininaw ka, Sweetie? Sweetie, gininaw ka? Ayan. Si Sweetie at saka si Manny. Yung nasa taas, si Manny. Yung nasa baba, si Sweetie. Gininaw sila. Kasi pinaliguan ko sila, pati mama nila. Para naman sila ay mabango. Okay. Thank you for watching. Please subscribe. Yan. Please subscribe. Yan. Si Manny nasa taas. Si Sweetie nasa baba. Sweetie! Sweetie! Sweetie!